Tribunál aplika medida prizaun preventiva ba arguidu inisiál JR no UF, ne'ebé alegadamente pratika violasaun seksuál hasoru lezada EA. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sábadu ne'e realiza julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu violasaun seksuál ne'ebé alegadamente pratika husi arguidu inisiál JR no UF, ne'ebé akontese iha loron 28 fulan Dezembru tinan 2025. Kazu ne'e envolve husi arguidu na'in-lima, maibé daudaun ne'e arguidu na'in-tolu halai sesu husi responsabilidade kriminál. Arguidu na'in-rua ne'ebé lori ba Tribunál Ministériu Públiku akuza ho krime violasaun seksuál, ho nia agravasaun, sekuestru, raptu no arma branka tuir Kódigu Penál Timor-Leste. Iha primeiru interrogatóriu ne'e Tribunál rona uluk deklarasaun arguidu. Hafoin rona hotu Tribunál kontinua kedas ba alegasaun, iha ne'ebé Ministériu Públiku husu Tribunál atu aplika prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua. Aleinde ne'e, defensór públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguidu na'in-rua husu Tribunál atu aplika aprezentasaun periódika ba nia kliente. Hafoin rona parte hotu Tribunál liuhusi Juís José Gonçalves hatún despaxu hodi aplika prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua, hodi kontinua buka tuir arguidu na'in-tolu. Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili ezekuta mandadu Tribunál hodi kaptura arguidu na'in-rua ne'e, ida iha Munisípiu Ainaro no na'in ida seluk iha Lospalos. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.